Аԥсуа телехәаԥшра аефир иацнаҵоит адырраҭара «Агәҭыха». Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Сынтәатәи аҵара шықәс ахыркәшаразы иаанхаз аамҭа маҷӡоуп, маи 26 рзы ашколқәа рҿы игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Уи ашьҭахь ирылагоит аԥышәарақәа. Абар шьҭа ҩышықәсоуп ахатәы бызшәазы аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аԥышәарақәа рҭиуеижьҭеи. Сынтәа аԥышәарақәа рҭиуеит иаԥсуам ашколқәа рҟынгьы. Ишԥашьақәгылоу апрограмма? Иҟоума ауадаҩрақәа, насгьы иҿыцу алагалақәа ҟалома? Абарҭ азҵаарақәа рзы ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәарц, ҳастудиахь иааҳаԥхьаз асасцәа шәсырдыруеит. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аҵара ахаҭабзиареи аконтроли рыҟәша аиҳабы Ирина Лакоба. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аномер 10 адиректор Аида Кәарҷелиа. Аҟәатәи аурыс школ аномер 2 аԥсуа бызшәа арҵаҩы, аметодеидкыла ахада Светлана Аргәын. Иара убас ҳастудиаҿы Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аҟәша аспециалист хада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Валентина Ҳалбаҭ. Бзиала шәаабеит, ҳастудиа асасцәа. Нас, зегь раԥхьаӡагьы сызҵаара зырхо, Валентина Аксент-иԥҳа, шәара шәахь схы нарханы сызҵаарц исҭаху, нас ҵыԥх, зегь раԥхьаӡа акәны, ахатәы бызшәазы аԥышәара алагалан ашколқәа зегьы рҟны. Ҳаицәажәара ихадоу ахәҭахьы ҳаиасаанӡа лкаақәак ҳашәҳәарц сҭахын ишымҩаԥысыз ҵыԥхтәи аԥышәарақәа, насгьы лҵшәақәас иҟаз. Ишышәҳәаз еиԥш, ҵыԥх иҿыцны иалаагалеит, аҵара министрра иаланагалеит аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟныӡа аԥсуа бызшәеи алитературеи аԥышәара рҭирц. Уи қәкыс иамоу еилкаауп, ахәыҷқәа рхатәы бызшәа иаҳа игәцаракны ирҵо, иаҳа ибзианы еилыркаауа рызхьарԥшра убри гәҭакыс иаман. Иамаз агәҭакы нанагӡеит ҳәа са сгәы иаанагоит, уажәы ара итәоу сҩызцәагьы уи иақәшаҳаҭхозар акәхап. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа игәцаракны ахатәы бызшәа ашкол аурок азы, ахәшьара азы мацара акәымкәа, абри аԥышәараҿы, абилеҭ аҿы иаҳԥылуама ҳәа иацәшәаны, ахәыҷқәа игәцаракны ахатәы бызшәа, алитература рзыҳәаны аҽазыҟаҵарақәа иаҳа ишымҩаԥыргоз арҵаҩцәагьы ирҳәоит, уажәы ара итәоуп, иара ҳара ҳганахьалагьы игәаҭаны иҳамоуп. Маи аҵара анҵәамҭа азы мацара акәӡам, иара инынҭала сентиабр инаркны абри аԥышәара шроуа рдыруан азыҳәаны ахшыҩзышьҭра арҭон, аԥышәараҿы ианнеилакгьы аҭак шыҟарҵаша ҳәа абилеҭқәа заа ирыҭан. Аҵара шықәс ҳанналагаҵәҟьа ираҳҭеит, ихьшәаны акәымкәа, аҭагылазаашьагьы рыман, билеҭқәа иаԥхьарц, игәныркыларц, аҽазыҟаҵара иалагарц. Ҵыԥх иаҳҳәап, иаҳа ашәара ацызҭгьы ахәыҷқәа рганахьала, сгәы иаанагоит, сынтәа иаҳа маҷк даҽакала иазнеит ҳәа урҭ аԥышәарақәа. Арҵаҩцәа сшәазҵаарц сҭахуп, уажәы аҽазыҟаҵарақәа, нас ишышәҳәаз еиԥш, араҟа аханатәгьы шәаҿуп, аха еиҳау шьҭа аҵыхәтәахьы шәнеиуеит азыҳәаны, изеиԥшроуи ахәыҷқәа рҭагылазаашьа, иазыхиоума дара аԥышәарақәа? Абарҭ аԥышәарақәа раԥхьа акәны иналаргала нахыс, ҳара арҵаҩцәа даараӡа гәахәарала иҳадаҳкылеит, аха маҷкгьы ҳацәшәон, аиаша азыҳәан. Дара ахәыҷқәагьы азныказы раԥхьаӡа ргәы хыҭ-хыҭуан, нас ари раԥхьатәи ас еиԥш иҟаз аԥышәара акәын, аха даараӡа ҭакԥхықәрала иазнеит абарҭ ахәыҷқәа, заанаҵ абилеҭқәа раҳҭеит, аҽазыҟаҵара иалагеит. Арҵаҩцәа аурокқәа раамышьҭахь иаангылангьы ахәыҷқәа ирзеилымкаауаз азҵаарақәа ирцәыуадаҩуаз аус рыдырулон. Даараӡа угәы иахәаратә иҟаз алҵшәақәагьы аадырԥшит, ргәы хыҭ-хыҭуа, дара аӡәи-аӡәи еицлабны, дара ахәыҷқәа раасҭа аҭаҳцәагьы абри ҭакԥхықәрала иазнеины, ныҳәак еиԥш ирыдкыланы, дара реицлабра уанахәаԥшуаз, аиаша азыҳәан, уамашәа иубаратәы иҟан. Сгәы иаанагоит, иҵегьы иаҳау алҵшәақәагьы иаҳауп ҳәа, сынтәа иаҿырԥшны, сынтәа уахәаԥшуазар ҵыԥх аасҭа, абри аҩбатәи ашықәсбжа ҳаналага инаркны, дара аҭаҳцәагьы ҳадҵаало иалагеит, ахәыҷқәагьы иҳашәымҭаӡои абилеҭқәа, ҳанбалаго аҽазыҟаҵара, абри аҩбатәи ашықәсбжа ҳанҭала нахыс, абилеҭқәа шаны ирыҭан, ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара иалагеит. Сгәы иаанагоит, сынтәагьы ибзианы алҵшәақәа, аҵыԥх аасҭагьы сынтәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа. Саргьы иацсҵар сҭахуп. Ииашаны аҵыԥх аҵара аминистрра аҟынтәгьы аспециалист хадацәеи аԥышәа змоу арҵаҩцәа ашколқәа 50 инреиҳаны аԥышәарақәа ҳрылатәан. Агәра аагеит аԥышәара ихымԥадатәу акы акәны ишыҟаз, алҵшәақәагьы дара иԥсыҽу ахәыҷқәагьы рыхәшьарақәа дырҽеит, ахәшьара бзиақәа роут, аҭакқәа бзиан, са сгәы иаанагоит, иаҭахны иалагалан арҭ аԥышәарақәа. Иҟоума еиҭакрақәак иҿыцны иалашәгалаз, Валентина Аксент-иԥҳа? Иҿыцны ҵыԥх иҟаҳҵаз абилеҭқәа ус ҳхы иҭашәаны иҟаҳамҵаӡеит, аспециалист хада ара дыҟоуп, Лакоба-иԥҳа. Сара ҳаидтәаланы, ҳаиқәшаҳаҭны, арҵаҩцәа алархәны, азҵаарақәа рышьақәыргылашьа гәаҭаны, икьыԥхьны, нас абра ижәбоит, иҟоуп дара, аҵара аминистр имҳәыр ақәҵаны, абас ирзаҳашьҭит, ҳара ҳаиқәшаҳаҭны, ҳаизыразны еицыҟаҳҵаз ауп абарҭ абилеҭқәа. Иҿыцны иалаагалаз уахь макьана ҳаисуа сыздырам, аха аԥсуа школқәа рҿы ихымԥадатәны ахатәы бызшәа аҭира аналаагала иҳаӡбеит, иара иаԥсуам ашколқәа рҿгьы иалаагалар, џьара иаҳа нас алҵшәа ҟалап ҳәа. Убри азыҳәаны еиқәҳаршәеит абилеҭқәа, убраҟагьы аурыс школ ҳҳәоит, аерман школқәагьы алоуп, Аԥсны иҟоуп аерман школқәагьы, ашколқәа зегьы рҿы аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа ирҭиуеит ҿырҳәала аԥсуа бызшәа. Урҭ абилеҭқәа нас даҽакала, даҽа еидарак, даҽа ҵакык шьҭырхуеит, аха ус ишыҟоугьы апрограмма иақәшәоит, ахәыҷқәа ирышьашәаланы ирнаалон, убыс еиқәыршәоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас исҳәарц исҭаху убриоуп, Аҟәа ақалақь аҿы иҟан, имҩаԥган акурсқәа, дара аурыс школқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа рзыҳәаны. Убраҟа ирылагалан дара аԥхьа еиқәҳаршәаз абилеҭқәа, арҵаҩцәа ишаны ирыман, аамҭа рыман иаԥхьарц, игәарҭарц ргәаанагарақәа. Ара дтәоуп арҵаҩы, аҩбатәи ашкол аҟны аус зуа Аргәын. Убригьы нас дахәаԥшит, игәалҭеит, азҵаарақәа ицәгьоуп ҳәа ргәы иаанагоз ԥсахны, егьи абыс коллективла аус еицуны, ҳҳәоу еиқәыршәаны абас ишьақәҳаргылеит аурыс школқәа рзыҳәангьы абилеҭқәа. Абри иоуп абыржәы иҿыцны сынтәа иалаагалаз. Ажәакала, аԥшьбатәи инаркны 11 аҿынӡа иаԥсыуам ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа аԥышәара ркуеит. Светлана Константин-иԥҳа, нас, ишырҳәаз еиԥш, сынтәа иҿыцны иалагало иаԥсуам ашколқәа рҿы аԥышәара аԥсуа бызшәазы аҭироуп. Аханатә уи шԥарыдыркылеи? Насгьы иарбан уадаҩрақәоу зегь раԥхьаӡагьы ицәырҵыз? Ҵыԥх аԥышәарақәа ианрылгоз аламҭалазы иҳаларҳәахьан, сынтәатәи аҵара шықәса азыҳәаны аҵара аминистрра ишаланагало аԥсуа бызшәазы аԥышәара иаԥсуам ашколқәа зегьы рҿы. Уи ҳазыҟаҵан, ҳара иаҳдыруан нас абилеҭқәа шҳауаз. Валентина Аксинти-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, акурсқәа ҳанырхысуаз аамҭазы ашкол аҿы иҳазнаргеит раԥхьа еиқәыршәаз абилеҭқәа. Урҭ уи ҳа ҳашкол амацара акәӡам, егьырҭ ашколқәа иҟазгьы рызегьы ирыман. Ахкы, акака зегьы ирыман, зегьы ахәаԥшны, зегьы алацәажәаны, зегьы ргәаанагарақәа еидкыланы, убас иҟаҵаноуп арҭ абилеҭқәа шҳауз. Насгьы абилеҭқәа шышьақәгылоу Валентина Аксинти-иԥҳа илҳәеит, даҽазныкгьы азааҭгылара сҭахым, аха апрограммеи ашәҟәы, ахәыҷқәа зхысуа арҵага шәҟәи ирҭыганы акгьы ыҟаӡам. Еиҳаракгьы иаҳа иԥсыҽны, иаҳа ирмарианы ишьақәгылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ииашоуп, ирцәыцәгьоуп ахәыҷқәа, избанзар аԥышәара рымҭиӡацт. Ани аушьҭымҭацәа ракәын изҭиуаз ажәбатәи акласс аҿы, 11-тәи акласс аҿы. Иаҳарак иацәшәоит аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи абарҭ абжьаратә аклассқәа рҿы. Убри аҟнытә иаҳагьы ҭакԥхықәрала рҭаацәагьы даргьы иаҳагьы иазҿлымҳауп. Сара сгәаанагарала ус сгәы иаанагоит, иара уи аԥышәара ахьалагало ииашаны иҟарҵеит. Ахәыҷқәа аԥсшәа здыруа ыҟоуп аҩбатәи абжьаратә школ аҿы, аха аԥсшәа здыруа зынӡа имаҷуп, дара аԥсуа жәлақәагьы рхуп, аха. Убри аҟнытә аԥсуа бызшәа ԥышәарак аҳасабала иахьахысуа, иаҳагьы рҭакԥхықәра шьҭнахуеит, аҭаацәагьы иаҳа иазҿлымҳауп, ахәыҷқәагьы ирылымшаӡакәа ирбозар, жәеинраалақәак ҿырҳәала ирҵоит, егьи атекстқәа хәыҷқәа рҵоит, аҽаршьцыларақәа алагалоуп, урҭ зегьы ашықәс анҳазхысуаз роуп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ииашаны иҟаҵоуп абарҭ абилеҭқәа ахьалагало, ахәыҷқәагьы ицәгьамкәа рҽазыҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, уи нас ԥхьаҟа дара аԥышәарақәа иаҳдырбап алҵшәақәа зеиԥшрахо. Нас еилкаауп, иара аԥсуаагьы ҭоуп урҭ, егьырҭ ашколқәа рҿы, егьырҭ амилаҭқәа иаҳҳәап, нас иҟоуп уажәы Урыстәылантәи иааны араҟа Аԥсны ашколқәа рҿы аҵара зҵо, убырҭ ауадаҩрақәа хымԥада ирызцәырҵуам. Ауадаҩрақәа рымоуп урҭ, избанзар. Иашаҵәҟьаны, абри аурыс школқәа рҿы аԥсуа бызшәа аԥышәара ҟалоит ҳәа анраҳа, Урыстәыла, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи архәҭа рҭаацәара азҵаарақәа рызцәырҵит. Иашаны дара аурыс школқәа рахь иныҟәоит, шықәсык иҟоу убап ари аҭаацәара Аԥсны, шықәсыбжак, ҩышықәса иреиҳаӡамкәа. Убри аҟнытә апрограмма дара ирзышьҭыхӡом, аԥышәара аҭирагьы рцәыуадаҩуп. Дара мап ацәыркӡом аԥсуа бызшәа аҵара, аха ари ауадаҩрақәа ицәырҵуа ирхырҟьаны, дара аиҳабыра рхаҭарнакцәа ҵара министрраҿы иҟан, ҳаман аилацәажәара, убраҟа ишьақәырӷәӷәоуп аԥышәара ацынхәрас азшьа рҭиуа, азшьа роуа. Аԥсуа ақәҵарагьы иаарласны иахьа уаҵәы ироуеит ашколқәа рҿы. Уи ахәыда. Ааи. Уи ҳазԥшижьҭеи хәыҷык ҵуан. Ааи. Ииашаҵәҟьаны, ааи, абарҭ Убри ауадаҩрақәа. Зосим-иԥҳа, азшьа роуа ибзиоуп, уи ииаша ахаҭаны, аха убри рхы иадырхәо иалагар ҳәа сшәоит сара аҭыԥантәи ауаагьы. Даара аконтроль аҭаны иҟаҵатәуп. Абри саналага исҳәарц исҭаху убриоуп. Аԥышәара анакәха, аԥышәарак еиԥш иҳасаб имҩасуазароуп. Уажәы азшьа ахьыҟашәҵаз азы акәӡам изысҳәо. Арҵаҩцәа ҭакԥхықәрала иазнеироуп. Ари иаанагаӡом ахәыҷқәа ҳаршәап, егьи мамзар акала рыхәшьарала ҳарҟәып ҳәа, амалахазгьы уи уахь акәӡам сара сцәажәара ахьсырхо, акы заҵәык ишԥышәароу, инаганы абилеҭ имҵаҵаны, егьи акы иҵаҳәаны акәымкәа, ахәыҷы хԥа иуҭозаргьы, иара идыррала имоукәан арҵаҩы дицхрааны ишиоуз абри идырны ашкол далгозар. Уи нас шәара ишәҳәаз иаҵанакӡом, аха Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи архәҭақәа роуп рзы ҳазлацәажәо, ииашоуп. Дара шықәсыбжак иҟоуп, мызқәак иҟоуп, шықәсык иҟоуп. Дара иааит, ицеит. Ус иҳамоу рацәаҩуп, аиаша. Ҭаацәала, дара иаразнак ирцәыуадаҩуп, аиҳабыра иаразнак иахаҵгылеит. Убри акәзар, убри рхы иархәаны, егьырҭгьы рҽанырымҵааит убрахь ҳәа, абри акәуп сара ашәарах. Саҭамыз. Роуп ари издаҳҵо, ари аҩыза. Акы заҵәык исҳәар, иацсҵар исҭаху убарҭ зегьы ишәҳәаз аҟнытәи, ҳарҭ арҵаҩцәагьы аилацәажәара ҳаман абри аԥышәара амҩаԥгара азыҳәаны. Убас иҳаӡбеит, аԥышәара ишԥышәароу, имҩаԥысроуп ҳәа абыржәы ишәҳәаз, ҳаргьы ҳадгылоит. Арҵаҩцәа аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аус зуа 10-ҩык ҳауп, ҳагьмаҷӡам. Убарҭ зегьы иҳаӡбеит, аԥышәара шԥышәараҵәҟьоу имҩаԥаҳгарц, хԥа иоузар хԥа ихәҭаны, ԥшьба изықәҳаргылазар ԥшьба ихәҭаны, хәба зауз, нас уи зынӡа ибзианы изҳәо иакәхап. Абри ҳҽадкылан, абри мҩаԥаҳгап ҳәа убас ҳгәы иҭоуп, убра ҳаиқәшаҳаҭханы ҳаилацәажәеит. Аиаша хәмаргас иҟауҵар, иалахәмаруа иалагоит. Мап, хәмаргас иҟаҳҵозар, амҩаԥгара акгьы иаԥсаӡам, иара аиаша азыҳәан. Саҭамыз, зегьы ибзианы ишәдыруеит, ахатәы бызшәа апроблема ари иахьа уажәраанӡагьы, нас, иҿыцны ицәыраҳго акәӡам, уажәыгьы иҟоуп, уи аԥышәарақәа алаҳгалеит ҳәа, иара абызшәа апроблема ыҟаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом. Аха абри аԥышәарақәа иалагалаз рнаҩсаны, иаҳҳәарц ҳалшома, иҟоуп аԥсахрақәа, абарҭ аԥышәарақәа анырра ҟанаҵеит абызшәа адырраҿы ҳәа? ашколқәа рҿы? Арҵаҩцәа шәоуп еиҳараӡакгьы ари азҵаара ззырхо. Ҳәарада, уи аԥышәара аналага, аха нас аԥсуа бызшәа апроблема уи еснагь, нас, убри апроблема иахәоит ҳәа исыԥхьаӡоит сара, избан акәзар, иахьа ахәыҷы 20 билеҭ рҟынтәи иҵеит 10 билеҭк. Убри 10 билеҭк ииҵаз аҟынтәи игәникало даараӡа, иара иҭахы-иҭахым игәникало даараӡа ирацәоуп, еиликаауа даараӡа иҟоуп ахәыҷқәа инарзеилымкаауагьы, ирзеилымкааӡакәа ҿырҳәала ирҵар анырҭахым. Убри уаҟа арҵаҩы дрыцхраауеит, рҭаҳцәа рыцхраауеит, ҳәарада, ари абызшәа апроблема аӡбараҿгьы сара сгәанала, егьырҭгьы сықәшаҳаҭхозар акәхап, иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп хәыҷы-хәыҷла. Доусы абри апроблема изыхҟьаз ҳәа еснагь алацәажәара ахаҭыԥан, доусы ҳҭыԥ аҿы иҳахәҭоу маҷ-маҷ акәзаргьы, шьаҿа-шьаҿа ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп ҳәа сара ашкол аҿы аус злаз уала, убри сара избарҭоуп, егьырҭгьы ирбарҭазар акәхап. Ҳәарада, ацәажәаратә практика ҳагуп ақалақь школқәа, уи зегьы ижәдыруа акоуп. Уигьы маҷ-маҷ нас акаҿы ҳкылсып ҳәа сара агәаанагара сымоуп, сагьақәгәыӷуеит. Убри аԥсшәа ацәажәара азыҳәан, абри аҵара аганахь адагьы, ҳара адуцәагьы ҳхатәы ҿырԥштәала ҳахьыҟазаалакгьы, ашкол аҿы аус зуа рымацара ракәӡам, аҭаҳцәа ашкол аҿы инанаго, иахьабалак ахәыҷқәа ирбозароуп иаарыкәыршаны иҟоу зегьы аԥсышәала ишцәажәо ахәыҷқәа рымацара, ашкол амацара адыжьлара уигьы хәыҷык иашам ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҳәарада, иҳанаҭо даараӡа ирацәоуп абызшәа аҿиараҿы, абызшәа адырраҿы, абызшәала ацәажәаразы. Сара убас агәаанагара сымоуп, егьырҭгьы ус ирымоуп ҳәа сгәы иаанагоит агәаанагара. Крацышәҵарц шәҭахызар? Сара исҭаху аԥсуа школқәа рҿы абри ауадаҩрақәа, еиҳараӡак аԥшьбатәи ашкол ақалақь аҿы иҳамоу, 10-тәи ашкол аҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара арацәара. Класс цыԥхьаӡа 30, 40-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа ахьтәоу, убри ауадаҩрақәа ҳарҭоит. Арҵаҩы, шәазхәыц, шаҟа илцәуадаҩу, насгьы ахәыҷқәа илаԥсаны итәоуп уаҟа. Издыруа, иахьысҳаны издыруа, зынӡа иззымдыруа ҳашкол аҿы иҿыцны инеиуагьы, нас рхыԥхьаӡара даараӡа иуадаҩуп. Абра акызаҵәык иацҵар исҭахыз, ари зныкымкәа ари азҵаара шьҭаҳххьеит, ҳаԥсуа школқәа ақалақь аҿы рхыԥхьаӡара иацҵатәуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Школкгьы ҳзымхар ҟалап, ҩ-школк рҿынӡа. Иҭарцәтәуп, иахьӡузеи, рхыԥхьаӡара, арҵаҩцәагьы рыгәнаҳа цәгьоуп, ааи, рааԥсара дууп. Исҭахуп аӡәаӡәала, индивидуалла срызнеир, рҵаҩык лаҳасабалагьы сара исҳәоит, ашкол аҿы исылшома, иагьа дырҵаҩ бзиазаргьы, 35-ҩык ахьтәоу, 40 минуҭ рыла, 45 минуҭ рыла сара разҵаара. Шәазхәыц, аиҳабыра аклассқәа рҿы иҟоу, ахәбатәи акласс нахыс зынӡа ауадаҩрақәа цәырҵуеит, аиҳабыра аклассқәа рҿы аҩымҭақәа рыԥхьара иаҟәыҵуеит. Убри аҟнытә арҭ аԥышәарақәа хымԥада иҳахәоит, ашықәсан ирымҵыз ак иргәаладыршәоит, инеиуеит, аха рхыԥхьаӡара маҷзар, иаҳа ҳалҵшәақәа иаҳа еиӷьхон. Нас уажәраанӡа Светлана Константин-иԥҳа илҳәон, ишаны иҳамоуп аклассқәа ҳәа, нас уи ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу азыҳәан акәхап, ус еиԥш, ус еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам аԥсуа школқәа рҿы, иахьҳартәугьы ҳамам. 1000 инаркны, шәазхәыц, ҳаԥсуа школқәа рҿы, 10-тәи ашкол аҿы ҩ-школк ыҟоуп. Ҩ-школк рхыԥхьаӡа, ҩ-сменак аус ахыруагьы, уаагьы зегь дара роуп. Ауадаҩрақәа убраҟа иацҵарц исҭаху абас аклассқәа 35-ҩык инареиҳаны иахьҳамаз, классқәак шаны иҳамоуп ҳара 10-тәи ашкол аҿы. Убри ианаҳша нахыс, Зосимовна, шәаргьы ижәдыруеит, даара алҵшәа бзиақәа аадырԥшуа иалагеит ахәыҷқәа, аха аклассқәа зегьы абри, иаҳҳәап, атәым бызшәаҿы ишшо еиԥш, ашареиԥш, уҩыза ҳашкол иалагӡаратәы алшарақәа ҳамаӡам. Иаҳа 35-ҩык иахьеиҳаны иахьыҟаз иаҳшеит классқәак, аха убраҟагьы иааџьоушьаратә, угәы иахәаратәы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Ишылҳәаз еиԥш, ас ашкол ҩ-школкны иҟоуп, иаҳҳәап, 1000-ҩык инареиҳаны ижәдыруеит ҳашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара шырҵо. Ҳәарада, ақалақь аҿы иаҳҭахуп иҵегьы аԥсуа школқәа, акгьы ҳзымхар ҟалап. Иахьа иаԥсуам ашкол иалго аҵаҩы. илшома, игәаанагара иаҳҳәап, уи шыуадаҩу здыруеит, илшо иахьа иаԥсуам ашкол иалго аҵаҩы, ихатәы ԥсышәала ацәажәараҿы илшо еиҳараӡакгьы? Иаԥсуам ашколқәа ирылго, уи рызегьы уажәы аԥсшәа зынӡа ибзианы ираҳауа изалгом, аха иҟоуп ахәыҷқәа. Ицәгьоу уҳәозар, еиликаара. Ицәгьоу уҳәозар, еиликааратәы. Нас уиазҵаар, иухьӡуи, иухьӡуи, иужәлои, уабанхо, уаб ихьӡ, уан лыхьӡ, иарбан школ узҭоу, шаҟа шықәса ухыҵуагьы, иарбан классу, уҩызцәа шаҟаҩы умада, убырҭқәа зегьы рдыруеит, рышкол ахьгылоу аҭыԥ рдыруеит, иарбан ҳәынҭқарроу иахьыҟоу рдыруеит. Уи аԥсуа хәыҷқәоуп, нас, иашаҵәҟьаны ибзиаӡаны издыруа абызшәақәа. Зны-зынла ус иҟалалоит, аԥсуа школқәа рҟынтәигьы ҳа ҳашҟа инеиргауа ыҟоуп зны-зынла. Уажәы абарҭ аԥсуа рышколқәа ус рҳәеит, иацҵатәуп ҳәа саргьы сақәшаҳаҭуп, аха иара аурыс школ анакәхагьы, ҳара ҳҭагылазаашьагьы зынӡа ицәгьоуп. Избанзар, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара цәгьала ирацәоуп. Иара акласс уадақәагьы ҳазхаӡом. Группала иаҳшоит, аԥсуаҿ уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам азыҳәан иаҳшоит, аха ҩ-сменак ҳаҟамкәа ҳазкӡом, убри аҟнытә ҩ-сменак аусура цәгьалаҵәҟьа ицәгьоуп. Убри хәҭакала иазгәасҭар сҭахуп. Аԥсуаа рыхшара аԥсуа школ ахь инарышьҭуа Убри бзиами, аԥсуаа рышкол ахь, аԥсуа школқәа рацәахар, издыруада, абарҭ аԥсуа хәыҷқәагьы абрахь абызшәа заҳауа иааргогьы, издыруада, уахь иргар, издыруада, аԥсуа школқәа иҵегь иацлар рхыԥхьаӡара, уахь ииаргар ауазаргьы ҟалап, ҳаздырам макьана. Уи азынгьы аусура мҩаԥаҳамго џьышәымшьан, ҳара ҳацәажәоит, аха знык ихы иақәкны. Ашкол мацара иауӡом, абри са сахаануп, саҭамзааит, аха сахаануп, аха абри аԥсуа ҭаацәара рхәыҷы аурыс школ ахь даннаргуа, арзаҳал иҩны, убрахь дыззызго абри азоуп ҳәа нымҵакәан ианырымшьҭуаз, убри алҵшәагьы бзиан, Ира, баргьы бахаанзар ҟалап, усҟан ашкол аҿы Иҟан, иҟан уи аҩыза аамҭа, да. Убри даара ҳарыцқьеит, ҳарыцқьеит зысҳәо, ирацәаҩ имаҷӡан аурыс школ ахь, иԥхашьаны ирҳәаӡомызт, схәыҷы аурыс школ дасҭоит ҳәа. Хәыҷӡакгьы абри ауаҩы изин егьа ҳәа, нас, ацәажәарақәагьы бзианы издыруа ыҟоуп, егьиуп, аха ауаҩы изин илагаӡами, ахәыҷы макьаназы хдырра ыҟам, ихатәы бызшәа иҿыхны дуааӡар, изин имоумхӡеи? Абас ҳазнеины ҳхәыҷқәа аԥсуа школ ахь рнагара аԥхьаӡа иргыланы ҳаналагалак, аурыс школгьы абызшәа ззымдыруа данроулак, дара русушьа асистема акхоит. Ара итәоуп, аиеи, шәара издыруеит, нас, итәоуп зынӡа измаҳауа, изаҳауа, аха иззымҳәо, ибзиаӡаны издыруа. Арҭ анеилауртәалак, ани ибзианы издыруа, иззымдыруа дихыччоит, ус хәыҷқәоуп арҭ. Абарҭқәа иаԥырхагақәоу рацәоуп, ҳәарада, ари ҽнакала иузыӡбуам, аха абарҭқәа зегь рызҵаара шьҭыхтәуп, ҳәарада, алацәажәара аҭахуп. Нас даҽакгьы, абызшәа аҵаразы уи агәаҳәара иоурц азыҳәан аҵаҩы ирмариатәума? Ус еиԥш ацәажәарақәа анцәырҵуагь ҟалалоит аҵыхәтәантәи аамҭазы, мамзаргьы иҿыцны иалагалатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡои? Иаҳҳәап, џьара стимулк аҳасабала, исыздырам, шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп. Ари аԥсуа школ анакәха, арԥсыҽра, ари аԥсуа школ азы ишьақәыргылоу программоуп. Аԥсуа ақалақь школқәа рзы ҳәа хазы иҟаӡам, ақыҭа школ ҳәа хазы иҟаӡам. Аԥсны зегьы хыҵыхәоз ари аԥсуа школ азыҳәаны ишьақәыргылоу программоуп. Сара издыруеит рҵага шәҟәқәакгьы аиҭарҽеира, аиҭахәаԥшра ишаҿу, насгьы изахьӡуи абызшәа армариара? Ишԥеилкаатәу уи армариа? Уи арҵаҩы иахьа, аԥсуа бызшәеи алитературеи рызҭо арҵаҩы иахьа алшарақәа лымоуп, лара абри ирызналго атема иарбанзаалакгьы лкласс аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиԥш. Лара иахьа ишылҭаху аурок мҩаԥылгаратә еиԥш ишылҭаху анысҳәа, уи арҵаҩцәа еилыркаауеит, ииашаны ишысҳәо еиԥш, дарбан рҵаҩызаалакгьы иара ихатәы методика имоуп. Ахәыҷы маҷк изнеишьа уԥшаауазароуп. Абри аҩымҭа, ҳәарада, нас ижәдыруеит, ақалақь школқәа уажәы изеицәаҳӡои, хәыҷык аԥсуа бызшәа азыҳәан ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу, игәы хымшәаратә еиԥш, ари уара иахьа сеидыҟ узамыԥхьаӡеит, ҩба узықәсыргылоит ҳәа ахәыҷы игәынархара иашам ҳәа исыԥхьаӡоит, уи арҵаҩы илыԥшаароуп, зҵаарала аума, Мамзаргьы иаазыркьаҿны аиҭаҳәара дшаԥхьаз еилылкааратә еиԥш аҵакы игәылԥхьаароума, ацыԥҵәахақәа роума, арҵаҩы иахьа аҭагылазаашьа лымоуп, аҵаҩы игәы мыршәаӡакәа ахәыҷы аурок еиҭеиҳәаратәы изнагара. Насгьы иара даҽакала ҳара ҳашколқәа рҿы, ақалақь школқәа рҿы ижәдыруеит шәара, ара ибзиаӡаны издыруа ишҳамоу, хар амаӡамкәа издыруа ишҳамоу, зынӡа ишыҟоугьы, аха азҵаара ықәгылара абарҭ реилхәшәаара иашоума ҳәа, сара сгәаанагара сҳәаӡоит, ииашаӡам ҳәа. Избан акәзар, убри изеилымкаауагьы убра дахьтәоу иахьак иҵоит, уаҵәык иҵоит, убри зынӡа изымдыруа иааиуагьы аԥсуа школ аҿы, схәыҷы аԥсуа школ аҿы дшәыдышәкылар сҭахуп ҳәа абызшәа изымдыруазар, ҳара мап, аморалтә ҳамаӡам, ҳара моралла уи мап ицәкра, ихәыҷы, сыхәыҷы аԥсшәа ицырҵар сҭахуп ҳәа. Даҽакы, ҭаҳцәа зегьы еилыркаауазар ахәҭоуп, ари аԥсшәа ԥсышәала ацәажәара, аԥсшәа рҵара акәӡам, ара аԥсуа программа ыҟоуп, абызшәа, алитература уҳәа, аха уигьы ҳагәҭамызкәа ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, абри ахәыҷы инаму, сара издыруада сиашамзаргьы, аха абри ахәышҭаара абызшәама иҵаратә еиԥш, убри зынӡа изымдырӡакәа иааиз, убри, аиеи, убри изымдырӡакәа зынӡа иааиз, убри ирҵара ҳалшар иахьа, даараӡа аус ду ҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, сара абри аҩыза агәаанагара сымоуп. Уажәраанӡа абраҟа иазгәашәҭеит, нас, аҭаацәа иҟоуп, ирҭахӡам, ииашаҵәҟьаны аурыс школқәа рҿы иҭарҵоит рхәыҷқәа, аха уаҳа ԥсыхәа рымаӡам. Уи дара ирымоу агхагьы рҳәоит, имӡаӡакәа иаахтны уажәшьҭа. Аха зны-зынла аҭаацәа ус еиԥш ирыԥхьаӡоит, аԥсуа школ иалшароуп ҳәа ахәыҷы ахатәы бызшәа ирҵара. Нас ус анакәха, игу иахьа аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы иарбан лшарақәоу иара имоу, насгьы деиқәшәома зегь рыла иаахтны иаҳҳәозар? Саҭамзар, убри сара иаҳа ԥыҭк схыҵуеит, иаҳа саҿуижьҭеи акрааҵуеит азыҳәаны, ашкол иалшаӡом. Иалшаӡом. Даара угәухьратәы иҟоуп ари еиԥш ахьысҳәо, аха ара исықәшаҳаҭхоит, ашкол иалшаӡом ахәыҷы иахьынӡахәҭоу, ари ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Абызшәа адырра захьӡу, абра ҳтәоуп иахьа абар ԥшьҩык, ҳгәаанагара ҳҳәоит, досу игәы иҭоу иҳәоит. Абыс иҳәартә, иҩыртә дазыҟаҵазароуп, ахатәы бызшәа идыруеит данахьӡу. Ара уааи, ана унеи, утәа, ари иҵеит ҳәа, ари ахатәы бызшәа идыруеит ахьӡӡам. Убри аҿынтә ашкол иақәужьыр, ашкол иалшараны иҟаӡам. Актәи акласс аҟны иааиз ахәыҷы шәхаҿы иаажәга, ишырҳәаз еиԥш, 35-ҩык иреиҵаӡам зыӡбахә ҳамоу ашколқәа рҿы. Зыбз ада зыхәлам, атәашьа ззымдыруа, агылашьа ззымдыруа, иан длахьҵәыуа, нас ахәыҷы дхәыҷуп, зегьы иаҳдыруеит ҳхәыҷқәа изеиԥшроу ианааилак. Абарҭ зегьы еилыргыланы аԥсшәа рҳәо апрограмма шьҭырхуа иҟасҵоит ҳәа арҵаҩы далагар, илылшо маҷуп, ҳәарада. Сара уамашәа избоит, нас, ҳазегь Аԥсны ҳанхоит, агәылацәа ҳамоуп. Ахәыҷы ҩба, хԥа, акы, хәышықәса рҿынӡагьы ашкол ахь дцаанӡа, уадаҩрас иалоу иаҳҳәап, ара уааи, уан дукәыхшоуп. Мамзаргьы чанахк ааг, ҵәыцак ықәыргыл, ҩаҵәцак ааг, уԥхы ҳәа, бааи ирласны, абри ахәышҭаара бызшәа захьӡу ахәышҭаара бызшәа ҳәа ҳара иахьа иаҳҳәо, убри ишьҭнахуан аԥсуа бызшәа хьанҭыра зегьы. Уи ианҳцәыӡ, ахәышҭаара бызшәоуп аԥхьа иаҳцәыӡыз. Алитературатә бызшәа ҳзышьҭымкааӡеит. Убри азоуп ҳаззымцәажәауа. Убри аҿынтә аҭаацәара рахь схы нарханы, иахьа ҭаацәарас иҟоу ақәыԥшцәа роуп. Иацтәи акласс аҟны аҵара зҳарҵоз иахьа ианацәоуп, иабацәоуп. Убри аҿынтәи схы нарханы ирасҳәарц исҭаху, изымдыруа дааӡам, унеи уааи. Убри длырҵааит. Егьи абжьара арҵаҩы лара илыхәҭоу ашкол аҿы данааилакгьы лара иацылҵоит. Школ мацара иақәырмыжьааит. Валентина Александровна, ишәҳәо сақәшаҳаҭуп, аха дара аҭаҳцәа, дара ирхарам амзызқәа ирыхҟьаны, дара аҭаҳцәагьы рхатәы бызшәа зынӡа изымдыруагьы ыҟоуп. Сара ус еиԥш иҟоу ауаа срыднагалахьеит, срацәажәахьеит. Дара рхаҭақәа инарзымдыруа, даараӡа ирцәыуадаҩхеит рхәыҷқәа рыхшара абызшәа дырҵара, аха аԥсуа школ аҿы, нас, ҳаргьы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, ушьҭа убри амза ҳамышьҭалакәа, ари ԥсуа школуп, аԥсуа школ апрограммала ишьақәгылоуп, ҳәарада, ишәҳәо сақәшаҳаҭуп. Аклассқәа рҿы, уаныҩнашылалак аклассқәа рҿы, нас, акласс цыԥхьаӡа, сара исзымдыруа акласс ыҟаӡам, аԥсуа бызшәа аурокқәа рҿы угәы иахәаратәы ахәыҷқәа аҭак ҟарҵоит, аха зегь реиҳа рыцҳарас иҟалаз, ара даҽа рыцҳаракгьы ыҟоуп. Ҳанындәылҵлак нахыс абри аԥсышәала ацәажәара ҳцәыуадаҩуп даараӡа. Сара иахьа ҳара ҳашкол аҿы актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟны акласс исзымдыруа ҳәагьы ыҟаӡам. Ушьҭа иуҳәар ҟалоит, ԥыҭҩыкгьы, абжеиҳараҩыкгьы рыхьӡқәа рыла ишыздыруа. Ргәы иҭоу рҳәаратәы еиԥш, инатәаны ахыҭҳәаа аиҭаҳәа рзымыҩуазаргьы, ицәажәаратәы иҟоуп, аха абри ацәажәара маҷк иаҳцәыуадаҩхеит. Уи ҳара аиҳабацәагьы иаҳхароу рацәазар ҟалап. Абри аԥсшәа зҭаҩу арҵаҩцәа мацара инрыдыжьланы ишәҳәаз иашоуп. Егьырҭ амаҭәарқәа роума, акласс напхгаҩцәа роума, дара ахәыҷқәа ԥсышәала ирацәажәароуп. Иара ахәыҷқәа ахьындәылҵуа, иахьнеиуа, иахьааиуа ирбозароуп аиҳабацәагьы ԥсышәала ишцәажәо. Ажәакала, иара иуҳәозар, дара рбызшәала аԥсуа бызшәа хәыҷык амода шьҭыхтәуп. Ҳара аиҳабацәа аҿырԥштәы раҳҭароуп, ҳшцәажәо рбароуп. Зны-зынла уамашәа иубаратәы, иара ԥыҭҩык аԥсуа бызшәа апроблемақәа ирылацәажәауа, дара рхаҭақәагьы ԥсышәала ианымцәажәо, уи даараӡа угәы унархьратәы иҟоуп. Уи зегьы ирбоит ахәыҷқәа. Уамашәа иаҳбо, ақалақь уаланы ушнеиуа, ԥсышәала цәажәо анубалак, уааҳәны уихәаԥшуа аҟынӡа ҳнеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха убарҭ амзызқәа ҽазнык еиҭасҳәахоит, зегьы ҳрышьҭамлакәа, доусы ҳҭыԥ аҿы иҳалшо ала дырҵаҩума, дарбанзаалакгьы аус ахьиуазаалакгьы, абызшәа аҳаҭыр ашьҭыхра ҳашьҭамлар акгьы аҿы ҳазкылсӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽакы еилыхәшәааны рхәыҷқәа ртәара, уи сара сақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, убра дахьтәоу ахәыҷы иахьак иаҳауеит, уаҵәык иаҳауеит, уи идырра иацнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ииашам ашкол зегьы арҵаҩцәа рыдыжьлара, ҳәарада, аҭаҳцәа ахәыҷы аҩны ахатәы бызшәа ирҵаны даарышьҭроуп, уи ирдыруеит ибзианы. Нас абри аиҵбыратә класс атема анышьҭашәх, абарҭ даараӡа рџьабаа цәгьоуп, аиҵбыратә класс, актәи акласс инаркны, абжеиҳараҩык, зынӡа утәа угыл, Валентина Авксентьи-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, ирзымдырӡакәа, ирылшо даараӡа ирацәоуп. Аха ахәбатәи акласс аҿы инеилакгьы абра рҵаҩык дрыман, нас программа хәыҷык ирцәышьҭы, убрагьы хәыҷык рыгәшәымшә ҳәаны, ргәы хмыршәаӡакәа, рымаршәа кны, абри ахәбатәи акласс еиҳараӡак хәыҷык ахылаԥшра аҭаны рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи еилкаауп, нас, иаадыруа проблемақәа роуп, акырынтәгьы ҳалацәажәахьеит, иаҳзыӡырҩуагьы абри даҽазнык ицәырыргама ҳәа ҳзырҳәозаргь ҟалап, аха иара лассы-лассы иалацәажәатәызар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит абызшәа. Нас аҵыхәтәан даҽа лкаақәакгьы ҟаҳҵарц сҭахуп уажәшьҭа. Аҵара шықәс ҳаркәшоит, ихиоуп апрограмма, абилеҭқәа зегьы еиқәыршәоуп. Ҳазыҟаҵома сынтәатәи аԥышәарақәа? Сгәы иаанагоит, ҳбилеҭқәа мазеиуп, аԥышәара анаҳҭиуа амш ҳдыруеит, арҵаҩцәа рҵаҩцәа иазыҟарҵоит, агәаанагара сымоуп, хымԥада ҳрылалоит аԥышәарақәа рҿы, ҳрылатәоит, игәаҳҭоит, ҳазыҟаҵоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Светлана Константин-иԥҳа, шәара раԥхьаӡоуп сынтәа. Сынтәа раԥхьаӡоуп азыҳәан, иаҳагьы ҳацәшәаны, иаҳагьы ҭакԥхықәрала ҳазнеиуеит, ҳара ҳаума, ҳхәыҷқәа роума, рҭаацәа роума, лассы-лассы ашкол ахь иааиуеит, иазҵаауеит, абри ишԥаҟаҵатәу, ари ишԥаҟаҳҵари, ҳхәыҷқәа ирзыҭирыма ҳәа азҵаарақәа рызцәырҵуеит. Сара сгәанала, ҳазхиоуп сҳәап, сылшап, аха ус иҟазаргьы егьа, иара аԥышәарақәа анымҩаслак ашьҭахь убысҟан алҵшәақәа иаҳдырбап. Сгәаанагарала, ибзианы имҩаԥысып ҳәа ус сгәы иаанагоит. Ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, ҳхәыҷқәа ирылшо зегьы ҟаҵаны, рԥышәарақәа ишахәҭоу ианырзыҭилак, усҟан ҳаргьы ҳџьабаа баша имиасит ҳәа ҳгәы иаанагап. Иацышәҵарц шәылшоит. Иашьҭасҵо убриоуп, акызаҵәык агәаҳәара узҭо. Сара аԥхьанатә абри аӡбахә анцәыраага, ҳаналацәажәа аԥышәарақәа рынахысгьы сара еиҳа сызцәшәоз анацәеи абацәеи иааҳакәыршаны иҟоу ауаа ишԥарыдыркыло ҳәа акәын. Акы узеигәырӷьаша акы, дарбанзаалакгьы аӡәы абри залеигалеи ҳәа рымҳәаӡеит. Ус анакәха, ирҭахуп ҳажәлар рбызшәа рдыруазарц рхәыҷқәа. Абри даараӡа агәаҳәара унаҭоит. Аус ахьыруазаалак рызҭиуа роума, егьи акрыҭирҭақәа рҿы иқәгылоу роума, баша даҽаџьара аус зуа роума, зегьы абри алызгалаз ҳрыкәыхшааит ҳарҳәо, уи ажәа ԥшӡоуп ҳәа исҳәаӡом. Сара лымкаала шаҟантә исаҳахьоузеи, избанзар, ашәҟәы зымкуаз ахәыҷқәа ашәҟәы днаркит. Уи иашоуп. Зегь ссируп ҳәа уи шәаргьы ижәдыруеит, ҳаргьы иаадыруеит. Апроблема ыҟан, иҟоуп ари нахысгьы иҟалоит, аха абри аетап аҿы, абри ҳазлагаз аетап аҿы қәҿиарала ҳалагеит ҳәа сгәы иаанагоит, егьи знапаҿы иҟоу шәарҭ арҵаҩцәа шәоуп, еиҭасҳәахоит, аԥышәара шԥышәароу шәара ижәдыруеит, абри хәыҷык абас дсазҵаауазаап ҳәа ирышьҭанеиуагь ыҟами, хԥа рҿы итәоуп ԥшьба рахь инеиуа, ишԥашәҭии ҳәа анырҳәалакгьы, уа акгьы ыҟаӡамызт, умшәан, абри рымҳәо, абри аҽазыҟаҵара шырҭаху рдыруа, сара абри акоуп аҳәара ахьыҟасҵо, ашколқәа реиҳабацәеи аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рахь. Аԥышәарақәа, ҳәарада, ишԥышәароу имҩаԥысроуп, уи аханатәгьы са уи аҩыза агәаанагара сыман. Дара ахәыҷқәагьы ушьҭан рышьҭахь иааиуа, Валентина Ксенти-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, ишԥамҩаԥысуа, ишԥамҩаԥыжәга ҳәа ианразҵаауа, ирзеиҭарҳәаратә еиԥш. Аха уигьы инаҵакны зынӡа ахәыҷы раԥхьаӡа акәын аԥышәара зҭиуа, уигьы хәыҷык игәыҭҟьарагьы ҟалаӡом, аха сара ибзиаӡаны еилыскаауеит аԥышәара шԥышәароу имҩаԥысуп ҳәа илҳәо ҵакыс иамоу, изылҳәогьы еилыскаауеит. Убри аҟынтәи ахәыҷқәа зыхиоуп, аԥышәарақәа рҽазыҟаҵара иалагеижьҭеигьы даараӡа акрааҵуеит. Издыруеит абри аиҭахысра ҳәа апрограмма ҳаналга иалгаз, абилеҭқәа, абарҭ абилеҭқәа акакала ирыдгылоу, абарҭ аԥышәара шьоукы-шьоукы издыруеит арҵаҩцәа абри аԥышәара шымҩаԥырго еиԥшҵәҟьагьы иқәҵаны, ақьаад хәыҷқәа ықәҵаны, ишьҭыхуа, рхы шԥыршәогьы здыруеит. Хәыҷы-хәыҷла аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ҳарзыхиоуп аԥышәарақәа. Ажәакала, нас, зегьы ибзианы ишәдыруеит, ҳбызшәа даараӡа иԥшӡоуп, уи алацәажәара мариоуп, сгәы иаанагоит, зегьы гәахәарыла ирыдыркылоит ҳәа арҭ аԥышәарақәа, ахатәы бызшәа аҵараҿгьы, хымԥада, анырра ҟарҵоит. Ҳәарада, иашоуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара иазалхыз аамҭа хыркәшоуп, акыр иаԥсоу ҳасасцәа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥышәарақәа ззыԥшу зегьы ахәшьара бзиақәа рзеиӷьасшьоит, ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит. Иааиуа ахашаҽны адырраҭара мҩаԥылгоит сколлега Асҭанда Қьецԥҳа, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.